Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Para hadirin hadirat yang saya muliakan, Alhamdulillah, kita sudah masuk ke bulan yang mulia, bulan Ramadan Al-Mubarak. Oleh itu saya ingin mengucapkan Ramadan Mubarak, kullu amin wa antum bi khair. Pada bulan ini kita telah diperintahkan oleh Allah SWT untuk melaksanakan satu ibadah yang amat penting sekali dalam kehidupan kita sebagai seorang Muslim, dan ia merupakan salah satu daripada rukun Islam yang 5, iaitu mengerjakan puasa pada bulan Ramadan. Para hadirin hadirat yang saya muliakan, pada kali ini saya ingin membincangkan ciri-ciri seorang graduan Ramadan. Ada 5 ciri graduan Ramadan. Kita boleh anggap Ramadan itu adalah sebuah sekolah. Jadi dalam sebuah sekolah ini yang akan menggambarkan kehebatan para graduannya, alumninya. Apakah ciri-ciri seorang graduan Ramadan? Hal ini telah dijelaskan dalam surah Ali Imran. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Yang maksudnya, dan orang-orang yang sabar dalam menjunjung perintah Allah, dan orang-orang yang benar perkataan dan hatinya, dan orang-orang yang sentiasa taat akan perintah Allah, dan orang-orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah, dan orang-orang yang beristighfar, memohon ampun pada waktu sahur. Sidang muslimin yang saya hormati, Ramadan sebagai bulan pendidikan, bahkan beberapa ulama menyebutnya sebagai madrasah Ramadan ataupun sekolah Ramadan, dan ada juga yang menyebutnya sebagai perguruan tinggi Ramadan. Allah Subhanahu wa taala mendidik orang-orang beriman ketika mereka melaksanakan ibadah puasa pada bulan Ramadan berpandukan kepada 5 ciri ini. Yang pertama, as-sabirin, yaitu orang-orang yang bersabar. Orang yang bersabar adalah orang yang tahan dengan ujian dan tidak pernah mengalah. Puasa Ramadan adalah proses melatih kesabaran seseorang. Orang-orang yang sabar, kalau punya cita-cita yang baik, walau menghadapi hambatan dan tantangan, dia terus berbuat yang terbaik dengan sepenuh hatinya, tidak banyak mengeluh. Sabar bukanlah menyerah dan dia membatu, melainkan ia adalah mengambil sikap proaktif, berbuat yang terbaik dengan sepenuh hati. Oleh kerana itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan bahawa sabar adalah sumber energi. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, innallaha ma'as-sabirin. Yang bermaksud, wahai sekalian orang-orang yang beriman,
mintalah pertolongan untuk menghadapi kesusahan, untuk menghadapi susah payah dalam menyempurnakan sesuatu perintah Tuhan dengan sikap bersabar dan dengan mengerjakan solat. Kerana sesungguhnya Allah menyertai, yaitu menolong orang-orang yang bersabar. Firman-Nya lagi, Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu ketika menghadapi segala kesukaran dalam mengerjakan perkara-perkara yang berkebajikan. Dan kuatkanlah kesabaran kamu lebih daripada kesabaran musuh di medan perjuangan. Dan bersedialah serta bertakwalah kamu kepada Allah supaya kamu berjaya mencapai kemenangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tidak ada suatu rezeki yang Allah berikan kepada seorang hamba yang lebih luas baginya daripada kesabaran. Hadis riwayat oleh Imam Al-Hakim. Para hadirin yang saya hormati, ciri kedua, ciri bagi seorang graduan Ramadan, yaitu was-sadiqina, orang-orang yang jujur dan benar. Kejujuran sangat penting dalam kehidupan manusia. Orang yang jujur selalu tepat janji dan tidak suka berbohong. Saat melaksanakan puasa Ramadan, sebenarnya ialah kita sedang melatih kejujuran yang ada di dalam diri kita. Tidak ada yang tahu hakikat puasa kita selain kita dengan Allah. Boleh saja kita di rumah puasa, tapi di luar tidak puasa. Saat kembali ke rumah pura-pura puasa lagi. Namun kita tidak melakukan ini kerana kita sedang berlatih kejujuran saat puasa Ramadan. Kejujuran harus menjadi ciri khas umat Islam, sebab sikap jujur adalah bahagian terpenting dari keimanan. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa tidak ada iman dalam diri manusia yang tidak ada kejujuran. Tidak ada agama dalam diri orang yang tidak menepati janji. Maka penting bagi setiap orang yang menjadi pemimpin, sama ada pemimpin di rumah ataupun pemimpin di dalam masyarakat, mereka harus bersikap jujur dan menepati janji. Ciri yang ketiga, yaitu al-qanitina. Al-qanitina bererti orang yang benar dan tunduk pada ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Menurutnya, orang yang wal-qanitina meyakini Allah dengan melaksanakan perintahnya dan menjauhi larangannya. Cuba sedaya upaya untuk mendisiplinkan diri, sama ada ia berbentuk ibadah atau adat kebiasaan sepanjang bulan Ramadan. Sebab orang tersebut yakin semua perintah Allah adalah yang terbaik bagi dirinya. Para hadirin yang budiman, ciri yang keempat yaitu wal munfiqina, orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, sama ada dengan cara berzakat, berinfak, menderma, sedekah, wakaf dan sebagainya. Golongan ini menjadikan zakat, infak, sedekah, wakaf sebagai gaya hidup. Orang-orang yang suka melakukan infak tidak mungkin miskin. Seorang pengusaha yang biasa dan gemar berinfak
tidak mungkin muflis. Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan bahawa orang yang melakukan infak akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang suka berinfak akan didoakan oleh para malaikat. Doa yang baik. Sebaliknya, orang yang bakhil, yang kedekut, yang sukar untuk melakukan infak, maka dia akan didoakan oleh juga para malaikat dengan doa yang tidak baik. Sebagaimana ada hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilani. Fayaqulu ahaduhuma, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Wa yaqulu al-akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafa." Maksudnya, tidak ada satu hari pun ketika hamba-hamba Allah berada pada waktu pagi, melainkan dua malaikat akan turun seraya berdoa, "Ya Allah, gantikanlah harta orang yang berinfak." Malaikat seorang lagi berkata, "Ya Allah, hilangkanlah harta orang yang kedekut." Jadi, infak hakikatnya tidak akan mengurangkan harta, justru menambahkan harta dan memberkati hartanya. Oleh kerana itu, kita sebagai orang tua perlulah kita mendidik anak-anak kecil kita. Anak-anak kita, didik mereka sejak dari kecil, harus dilatih agar terbiasa untuk melakukan infak, walaupun dengan jumlah wang yang sedikit. Khususnya pada hari Jumaat, ketika kita membawa dia ke masjid, berikanlah dia sedikit wang. Ajar dia supaya letakkan di tabung ataupun kepada orang-orang yang berhak mendapatnya. Para hadirin yang saya muliakan, ciri yang kelima iaitu disebutkan sebagai wal mustaghfirina bil ashar, orang-orang yang memohon keampunan kepada Allah di waktu sahur. Kita tahu bahawa waktu sahur ialah waktu sebelum makan sahur. Waktu itu ialah waktu di mana suasana begitu hening, suasana begitu tenang, suasana begitu indah sekali. Kalau kita ingin bersendirian, ingin bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sini mengatakan wal mustaghfirina, orang-orang yang memohon keampunan kepada Allah bil ashar, yaitu pada waktu sahur. Makna sahur di sini ada 3. Antaranya ialah makan sahur. Kedua ialah waktu terbaik untuk melakukan amalan. Dan ketiga ialah amalan-amalan yang dilakukan pada waktu sahur. Jadi amalan terbaik di waktu sahur adalah memperbanyakkan ucapan istighfar. Apa-apa istighfar yang boleh kita buat, sama ada astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Lidah kita mengucapkan istighfar, hati kita memikirkan, dan cuba kita fikirkan apakah dosa-dosa yang telah kita lakukan. Dosa yang telah kita lakukan sama ada yang kita sengaja atau tak sengaja. Lebih-lebih lagi dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ucapkan istighfar, hati kita merasakan penyesalan dengan apa yang telah kita lakukan. Dan pada waktu itu, pada waktu sahur adalah waktu paling sedap sekali, paling enak sekali ketika kita nak mengucapkan istighfar. Baik, mengapa pada waktu sahur?
Kerana saat itu pintu langit sedang terbuka dan Allah menerima doa hamba-hambanya. Jadi saya ingin rumuskan 5 ciri yang telah kita sebutkan tadi, dan cuba kita refleksi diri kita sendiri, muhasabah. Ada tak 5 ciri yang telah saya sebutkan itu telah kita amalkan? Pertama, sabar. Kesabaran di dalam bulan Ramadan khususnya. Kedua, kejujuran. Ketiga, tekun menjunjung perintah Allah. Keempat, suka berinfak. Kelima, istighfar pada waktu sahur. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah taufik dan hidayahnya untuk melakukan amalan-amalan baik di sepanjang bulan yang mulia ini. Dan saya berdoa kepada Allah SWT dan memohon kepadanya, mudah-mudahan kita segala amalan yang kita lakukan pada bulan Ramadan ini, sama ada berpuasa, sama ada kita salat tarawih, sama ada kita berinfak, sama ada kita menolong jiran tetangga, ya, Allah terima amal baik kita. Dan mudah-mudahan pada bulan Ramadan yang bahagia ini, Ramadan yang mulia ini, dengan barakah bulan Ramadan, Allah mengangkat segala bala bencana yang menimpa diri kita, sama ada di Singapura khususnya ataupun di seluruh dunia amnya. Mudah-mudahan Allah tolak angkat bala ini, angkat segala penyakit, dan memberikan kesembuhan, kesejahteraan kepada diri kita dan juga orang-orang lain. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.